Otwieraj dalej, to nie wszystko. Borysku. Nie wszystko. Co masz jeszcze w torbie? Tu zobacz. Mama ci zaraz otworzy. Daj galaretki, ja ci otworzę. A ty oglądaj dalej, co jeszcze dostałeś. No, otwieraj. No, co to jest? Ubranka dostałeś? No zobacz, co ci mama jeszcze kupiła. Jeszcze tam coś dla ciebie jest. Zaplątałeś się. No? Bo otworzył prezent? I czekaj. Co to tam jest? No naciśnij jeszcze. Co tam było? Sowa? Huhu? Jak sowa zrobiła? No właśnie. I zobacz, jaka to jest sowa. Patrz, jakie sowy tu są. A tu jest dzięcioł. Ła, bam. Tak dzięcioł robi. A popatrz, zobacz, co tutaj ci mama kupiła. Borysek. Widziałeś, co tutaj jest? Patrz, co mama kupiła. Misie tu są. I zobacz jeszcze, co kupiłam. Patrz, co tu jest. Na rajstopkach. Same misie. Otworzyłam już. Możesz wziąć jedną. Otworzysz sobie? Ale on rączki nie umie. Co to jest? A tu? Co to jest? Tu. Borys. Bo to jest. No co prawda to jest bo. Miś to bo. Papierek? Borysku, a to co to jest? Zobacz tutaj. Popatrz, tu. Znasz te zwierzątka? Misie to są, misie polarne.